ดีครับ dawqcawq puq ma le lawr, aqyuif aqnyir deuq nae lawr iqnan lawr. Saf suq kaq-anr bae ma saer maq kaq-anr nymr dav dav gar oe taq iqnan nar lawr. Or, nymr tsov tsar taq nga. Yaw hawqloe ma tsov dzae taq nga khoer lawr. Aqduimaf tiqkawv lof bar ir-anr nae haw-ir kar-eu lawr lafkhoer paw lawr. Ur, car nga, car nga. Car nga. Aqkaq mawqtsoeq dov taq mirnae car ghae nga. Awr, daqyan lafeu lafeu larluf nga le lawr, daqyan lawr. Saqlaq aqyir saqlaq gawr. Ngaq nar yawsanr aqda ghaq nga lawr, yawsanr aqda ghaq lavcav nae jawr ghaq lawr. Nymr laer tsov huiq taq laer-aq, nyiq car smq car. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq. Teu aqjox bawrkaq tiqkaq taef-aer baf nae ghof-aer-eu nawmaf-anr yasiq nya-eu ma. Aerjeq arlawq, aqduimaf saqlaq saqma deuq haeqgar paw yawf lar saer paw arlawq. Aerjeq lar-or heu paw gharduq yanr janrgar anr ler gharduq aer ma lawr. Paw ler yawqcaev dawqcawq puq ma de aerlawq. Heugar larkeuv taq-euq aqyuif aqnyir Kalizaq deuq, tsawrcawq daqyan deuq, saqlaq saqma deuq, yawqghaq navluf-anr yawzeu baw ma. Heugar Miqyaer guiqlanq baqdanae saer maqkaq-anr jawr, ardov saqlaq artuq yawzeu yawqjir-anr bae, Miqyaer guiqlanq baqdanae nymrshuif tiqshuif, nymrshuif tiqnymr bifnaeq-eu baqdanae lawr. Haeq iqnan nymrshuif heu Miqyaer anaeq gar pawf janr lafkhoer aqduimaf laqkhaq caw caer le-eu jeq pyeuf ma. Teumirnae tiq ghaq tirghaq yawzeu baw-awr, Sanqpaq Miqyaer khawf yawzeu baw ma. Aqduimaf heugar nae taf nar, tiqjeq sair tiqjeq arduq artiv tiv lafkhoer aqduimaf mr davlef ma de. Ngar Miqyaer Jarlif tiqcanr gui ma. Dawqmaeq-eu sanqbof yawhuiq 20 yawzaq 5 lafkhoer Miqyaer-euq dawq heulof boftaq-euq mae. Khoernar, guirmaf-euq khoertav uvlanr-eu yawhuiq geuf-eu deuq heulof-aer ya aer-eu mae. Nymr yawshuif tsov ghaq-euq tiqdaeq pyeuf-awr, maqya anaeq dan-euq tsawrhaq tiq ghaq na keuq te lor. Keuq nar, irkanr of ir-awr, guirdeuv-euq lafkhoer aqyawf yashir law nar, aqyawf-euq nymr aqcawq nae yabi anaeq gar keuv taef-a. Ardanq bae-awr guiqlanq sharnaeq laf-eu heugar pu lafkhoer jawrluf-eu saqlaq aqyuif saerpar mae aryaq bifnaeq ma. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqma nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq ma. Iqnan nanmuiq heunan uqshawq maqdzer zawr-awr muiq-eu aryaq heujav lafkhoer, yawduq jawrgar tsanr lafkhoer uiqnya bymrnya ni laeqhmq lavsav laf-eu ghaq, Sanqpaq Yeqsur nawr mae de guiqlanq ma. Teumirnae iqnan hageuf-awr nae jawrduq jawrgar tsanr lafkhoer, tsawrcawq aqghoe dawq-aer uiqlar guiqlar nyani, nawqnae guiqlanq bif-eu gar hageuf-eu saqlaq tiq-eu dawq-eu jir heu, nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqdui jeq mirnae nar iqnan aryaq heujav lafkhoer, nawqnae bif-eu guiqlanq heudeuq yur uiq-awr nae, mirtsaq-eu siqmur taf daef ngae jawrghaq naqduq nymr tsovzaq-euq heu, nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq-awr nawq-eu laf lafkhoer anaeq-eu arnan, nawq-euq yawshaef khanqsaer bi dovlar nae, nawq-euq guiqlanq jeq bir bi dzawgeuf-awr bi bawmawr gharduq iqnan aryaq heujav lafkhoer dawq-eu jir lafkhoer nawqnae guiqlanq bif-eu gar ngamaf-euq gar bymr-a. Teumirnae hageuf taq-euq dawq-eu jir khoertav khawf ni, iqnan kurluf shar laer ghae yawqjeq navluf khoertav, aqyawf taq dawq-eu jir khoertav nuisar of-eu jeq za-eu yawsanr lof-aer, ngamaf-euq gar uiqlar taq-eu jawrdeuq yawqghaq navluf dzawgeuf duq pyeufni, iqnan haeq gar nawq-euq ghaqzaq ghaqkhaer kurdov taq-awr nae, nawq-euq kuirtof paeqzar, nawq-euq mrjeq sharkawv, nymrdav jirdav dawq ngaeq ghae aqjox mr za shar garkawv, nawqnae tserdov taq-euq ghaqzaq ghaqkhaer heudeuq-anr ghoe nae nawr mr maeq laer laeqhmq taq-eu jeq aqyawfmaf jir lawqza-aer yawshuif shuif-aer mr ghae nae nyani gharduq, yawqghaq navluf khoertav nawq-euq muiq-eu shawrsanr Miqyaer baq jawrshir-anr toeqmaeq-awr sheuqghae le laf laer nawq-eu laf lafkhoer anaeq ma. Teumirnae iqnan jawrduq jawrgar tsanr lafkhoer jawr nae za mr za shar yawqjeq navluf khoertav, nawq-euq yawshaef khanqsaer ja dovlar nae nawq-euq jeqzaq jale ni, nawq uqlanr ghovshaw-awr dawq ngaeq ghae laf. Iqnan heugar uiqlar bymr taq yawqghaq navluf khoertav, nawq-euq guiqlanq yawdzanr, nawq-euq yawshaef khanqsaer hawmyanr ni, noeqsiq noeqmawr nya nuima gaqnya naqbawr mawrnya-eu maernmr tiqpanr naeqlaf. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar ma. Aqmeq. Danqbae-awr nae guiqlanq sharnaeq laf-euq saqlaq aqyuif khoertav khawf Miqyaer guiqlanq keuvle luf-ur de. Aqnyir pov jawr nar cardawq naqba ngaq tiqbymr carlar ma. Cardawq naqba ngaq. Guiqlanq dawqtawv laer lawr. Guiqlanq dawqtawv. Guiqlanq dawqtawv iqnae yawsanr jaceuq nyani maeqnaeq laf. Nawr gaq-eu jeq maqtsaev ir nya, nawq-anr ciq-eu ciqmanq ma. Nawq ghaqkhaer deuq tsaqnya lof-aer, ngaq tsaqnya ni maeqnaeq lar. Ghoe-eu gaq-euq lafkhoer jawr ma, ngaq-anr tiqzir bizif laf. Guiqlanq bae-eu jeq larkeuv taq-eu, Miqyaer-euq khaer-eu zaq pyeuf-eu, maqtser-eu huiq-eu, Miqyaer-euq gar mirjaq yawqghaq navluf khoertav maqaer, nymrsanr pyeuf-eu, guvduq pyav yawf-eu jir khoertav maqaer, Kalizaq armaf mur lafkhoer Yeqsur geuf-awr nae, Kalizaq armaf mur lafkhoer sheuqghae naeq-eu Yeqsur deuq gharduq maqaer, pudae lafkhoer Yeqsur mawq-anr joe-eu aqyuif geuf-awr nae sheuqghae naeq-eu, pu-euq lafkhoer Yeqsur deuq gharduq maqaer, yawqghaq navluf-eu khoertav, yawqghaq navluf-anr bae Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov nae yawcawq puq-eu jeq pyeuf ma arlawr. Yawqghaq nav khoertav Miqyaer laqkhaq caer nuisar of-eu jeq keuvle luf-ur. Iqnan aryamq jav-awr nae zanr zanr gar tafler-awr nae tiqkawv lof-aer aryamq yaq zur-awr nae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni, aqduimaf jawrduq par car-eu car tiqkawv lof-aer yawf muf-eu ma. Kalizaq nymrshuif tsov-euq maqaer, nymr yawshuif yeur-euq maqaer, Miqyaer nae ghaq yaqsiq tsawrganr hawr-eu ghaqpyawq bif-eu mirnae, tsovnya yeurnya-euq mae laer aqdui jan-eu ma. Khoermirnae, mq-anr nymq-mr maqjawr ghoer ler minav-aer, Miqyaer-anr nymrshuif anaeq-eu zanr janr-eu ma. Miqyaer aqyawf ghaq nymrsanr bipyeuf-awr, nymrshuif heunymr-anr aqyawf-euq yawshaef khanqsaer dovlarni bizmq-eu gharduq mae. Nymrshuif anaeq-eu zanr laer aer-eu-aq, aqdui Aqkaqzaq deuq-aq, nymr davdav-eu laer khawf kur-eu mae. Nymrshuif Miqyaer-anr anaeq-eu zanr lafkhoer tafler-eu myawq deuq nar, keuka deuq nar, naqba tiq Jarlif arlawq, aqda ghaq ciqnmq-eu, ardov tuq aqyawf ciqnmq-eu arlawq Jarlif, Miqyaer-euq dawq, Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taf-awr nae, yawf-eu jir-eu lafkhoer, yawf-eu jir heu yawdaef daef ma laer aermawf-eu jeq pyeuf-eu mae aerlawq. Nymrshar aqma lafyaq baf-awr, lafyaq laer aermawf gar Miqyaer-euq gaq-eu jeq tsawrhaq-anr bimawr-awr, aqdui ghawq tiq ghaq tirghaq gaq ma laer aermawf-eu jeq pyeuf-eu mae aerlawq. Zaqdeuq taeqgar hawr nae aerlawq, mawqtawv dur zurluf-eu mae. Heunar aqduimaf Miqyaer nae biflef-awr nae yaeq tsawrganr biflef-awr, pyurshuir saer bifnaeq laf-awr nae tsov-euq nymr-anr bae le anr-eu gharduq, larghov bipan-eu gharduq aerlawq, yawqjeq nav Miqyaer bae anaeq-awr larghov bipan-eu gharduq, aqduimaf jawrduq pawtsawr-eu tsanr bae larhuiq taq-awr myawq heu laeqhmq taq-awr nae zanr janr-eu gharduq aqduimaf laeqhmq taq-euq ma. Teumirnae saqlaq lof maqngeur nar saqlaq cirkhanq, cirkhanq garkawv nar tafler-awr aqcuiv ja sawv mawf nya tiq ghaq nav maqghov sawv nya lawr. Cirkhanq dov nar guiqdawq yaqlanr dur nga laer noeq-a lawr. Cirkhanq dov aqjeq-anr aermawf-eu la laer taf nar, cirkhanq dov-eu khoer-aq, Miqyaer-aq yawf-eu jir-euq yawshaef bipyeuf ma laer aermawf-eu dawqtsuif-a de aerlawq. Maqghae nya-eu mirnae uqduq yatanq-eu mirnae cirkhanq dov-eu dawqtsuif maqngeur de aerlawq. Maqdov khawf geuf nya mae de aerlawq. Aerkhawf aqduimaf-anr bae bimawr-eu arbar nae aerlawq, bimawr-eu jeq nae arbar byaq-awr nae aqduimaf-anr bimawr-eu yawshaef aqkhoer lof ghae ngar or-e laer bimawr-eu gharduq aqduimaf-anr dov-awr nae bimawr-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae cirkhanq heu nar Miqyaer-aq aqduimaf tsawrhaqzaq zawqghaq navluf-eu yawshaef pyeuf-eu mae laer aqduimaf-anr bimawr naeqlaf-eu jeq pyeuf-eu mae aerlawq. Aqnymr nymrsanr pyaq-anr narhaq ngae aerkhof naeqlaf aerlawq. Miqyaer-aq nawq-anr ghaq yasiq tsawrganr bif-eu uqtaf, jawrduq jeq khawf bif-eu uqtaf, nawr yawqnan navluf daefsar nyani guiqlanq bif-eu ghaq mae laer nawr jan ma lor. Nymr heu nymr hawr-eu heu nymr lafkhoer kharjav-eu jeq, tsawrhaq yawqghaq navluf hawr-eu jawrduq heu tsanr maqaer, Miqyaer-euq myawqganq bipyeuf-eu gharduq anaeq-eu nawr nuikhanr shir ma lor. Miqyaer-anr anaeq-eu nymr hawr-eu yawqjeq navluf yawmuiq yawshawr shawr-aer, Miqyaer-euq khanqsaer zani zmq ma laer nawr sarjax dzaq ma lor. Nymq-mr nawq-euq ghawrmawr hawr-eu yawqjeq navluf Miqyaer-anr anaeq dzeur-euq mae laer aer-eu-aq, nymq-mr nae nar-aq, Miqyaer nawq-euq daefzir-euq yawsanr hawr-eu nawq-euq yawfjir-euq yawsanr pyeuf-eu mae laer aermawf-eu mae. Nawq-euq nymrjir-anr irnaq larnaq-euq tsawrhaq yawqghaq navluf guiqlanq yani nawr mr ma lor. Nymr nymrsanr pyaq aqduimaf-euq maeqshi sarjax dzaq dzeur-euq mae. Oekawv byani. Teumirnae aqduimaf Kalizaq sarjax dzaq nar yamr caw, yasar caw, yadaef caw de aerlawq. Teumirnae iqnan aqduimaf-anr bae aernaeq mawf-eu jeq aerlawq. Nymrsanr paeq yaq-eu gharduq maqaer aerlawq, myawq yawqjeq navluf gharduq maqaer, jawrduq-eu tsanr-euq gharduq maqaer, Miqyaer-anr aqdui ya anaeq-eu jeq pyeuf-eu mae aerlawq. Mirnae aqduimaf guiqlanq tiqpov sar kar-eu. Daefluf-eu ngamaf Miqyaer-eu nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma. Nawr-aq mirnan iqnan aqkar maqbyav zir daefluf-eu Miqyaer pyeuf-awr, ngamaf tsawrhaqzaq-eu zir yawqzir navluf yawqdzo navluf khoertav Miqyaer nawq-euq ghawqshaq gaq-eu jeq bi keuvle-euq gar ngamaf mawr-euq ma. Mirtsaq-euq mir daefluf ngae ngamaf ghaqnaq naq-eu gharduq saeqghawv luf-eu mirnae, Miqyaer nawr ngamaf shiqshaq mawrdo ghaq bimuiq-awr, pyurshuir saerpov-eu ghaqpyawq deuq bifnaeq laf-awr, yapov za-awr nae ngamaf mirtsaq-euq mir gharduq ghaqnaq ya naq-eu, ghaqnaq naq-eu jawrduq par tsanr, nymrshuif ardov tiqpyaq yawfjir tsovdov taq gar jawrduq par tsanr tsanr ngamaf uqtaq-awr nae, nawq-euq guiqlanq-anr jaceuq lar-euq ma. Nawq-euq guiqlanq-anr noeqmuiq lar-euq ma. Nawq-euq guiqlanq-anr ciqhuiq lar-euq ma. Aqjeq mirnae, nawr-aq yawqjeq navluf bipyeuf dovlar nyani dawq ngaeqghae-awr guiqlanq bif-eu yawsanr mae laer siqnya ma. Iqnan ngamaf tiqtiv saq-aer tiqnan tiqtiv zanr yadzanr arduq-aer tiv maqaer, Miqyaer dawq-anr ghoe nae ghaq yazuq-eu arduq-aer tiv maqaer, yawqjeq navluf luijav ni sawjav ni marjawv ni mrluiv nyani, kharmr kharshar-eu jeq lafkhoer Miqyaer yawshaef ngaeqsaer dovlar-awr, ngamaf mirtsaqzaq nawq-euq yaqmiqzaq zaw pyeuf yawqghaq navluf, mqtav Miqyaer nawq-euq guiqlanq deuq ya nawq-euq nuisar of-eu jeq yanya nawq-euq ghoer-eu gaq-eu jeq nae, ngamaf lafkhoer ganr dzanq-awr nae kuirtof ciqnya ni gharduq muiq-eu shawr-eu Sanr Miqyaer ngamaf ghanrcae jawr nae gar mr naeq. Ngamaf Miqyaer-anr maqcaevler-awr saq gaq-eu naqyaq laer kuirtaq Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe Aqda Miqyaer guiqlanq sar ma. Aqmeq. Aqda, Zaqmar, Yawshawr Miqyaer, smrtiq-eu Miqyaer tsawrmyanr uqmov nae arcav taeq-awr yawshuif-anr hanler-eu gharduq yanr pan-eu jeq pyeuf ma. Sardaq tsanr laf-awr, saqlaq deuq tsanr laf-awr nae, Kalizaq deuq cu deuq tsanr laf-awr nae, daqyan deuq tsanr